Ok, mae'ch 4 o'n chi yn mynd i ysgol Llangwyrfon. Ydych chi'n hoffi mynd i ysgol Llangwyrfon? Ydyn. Beth ti'n hoffi y ti Llangwyrfon, Joseph? Ti ysgol Llangwyrfon? Ydym gormod o plant gana. Faint o blant sydd yn yr ysgol wedyn? 41. Yeah. Beth amdano ti wedyn, Jacob? Ti'n hoffi mynd i ysgol Llangwyrfon? Ydyn. Yeah. Os lot o ffrindiau dy ti Llangwyrfon? Ie. Yeah. Beth amdano ti, Meryl? Ti'n hoffi'r ysgol? Ydw. Beth ti'n hoffi yn yr ysgol wedyn? Mynd i nofio ac chwarae o'n... Ti'n hapus yn yr ysgol wedyn? Ydw. Ti'n hapus. A beth amdano ti wedyn, Abi? Ti'n hoffi mynd i ysgol Llangwyrfon? Ie. Pa pethau ti'n hoffi yn yr ysgol? Pam ni'n neud cynger. Pa bych chi'n? Neud cynger. Chi'n neud cynger. Ti'n hoffi canu wedyn, yna? Ie. Ie. Dwi'n ysgol bydd na ddim ysgol Llangwyrfon yn diddorol bod yna'n ei ddigwydd, ond fel byddwch chi'n teimlo? Byddwch chi'n poeni? Byddwch chi'n drist? Ie. Ie, byddwch chi'n drist iawn. Be byddwch ti'n drist? Pa byddwch ti'n drist wedyn, Joseph? Achos rhaid i pawb arall mynd mas y pentre i mynd i ysgolion eraill. Fel byddwch ti'n teimlo, Jacob? Byddwch ti'n licio fe neu na? Byddwch ti ddim yn licio fe? A be? Ar? Os bydd yr ysgol cae, byddwch chi ddim yn licio fe? A beth amdano ti, Meryl? Fel byddwch ti'n teimlo wedyn? Os bydd dim ysgol Llangwyrfon? Drist. Pa bydd ti'n drist wedyn? Byddai ddim gweld y ffrindiau. Bydd ni ddim yn gwybod neb yn ysgol newydd. Ysgol Tredarn? Pan mae pobl oedran fel fi a Marcus yn mynd i ffwrdd i cael gwaith neu rhywbeth, mae'n gallu cael effaith ar y cymuned. Mae'n gallu torri bach. So, y ffaith bod y cymuned yn mor agos at ei gilydd a wedyn mae plan ni yn mynd i ffwrdd, mae'n gallu cael effaith mawr. Fi'n credu bydd angen mwy o swyddfi yma. I helpu pobl fel aros yn y lle, achos os mae rhyw ffurf o gwaith mae pobl moyn neud, mae rhaid nhw mynd i ffwrdd i chwilio fe, a ddim yn gallu bod yn agos at ei teulu neu ffrindiau yn Llangwyrfon, ie. A chi'n meddwl wedyn bydd hwnna'n cael effaith ar y Gymraeg wedyn? Ie, wel, os mae pobl sydd yn siarad Cymraeg yn gadael, wedyn bydd neb ar ôl i siarad Cymraeg, really, a bydd iaith yn just... Ie. So chi'n meddwl mae dyfol y Gymraeg gyda bobl ifanc? Ydy. Ie, achos bydd ni yn mynd i dod y iaith ymlaen, a os ydyn ni ddim yn gadael lan o fe, bydd falle yn diflannu. Oes yna issues arall felly drawod hyn? Mae nhw yn adeiladu tai lawr yn y... lawr fyna. Oedden nhw beth da neu beth drwg wedyn? Drwg. Wel, y village yn neis iawn fod yn fach ac mae nhw'n fynd i gwneud mawr a rydw i ddim yn hoffi hwnna. Ie. Chi gyd yn teimlo rhaid grŵp y ti hwnna? Ie. Beth y ti'n teimlo wedyn? Fi teimlo beth fi'n credu bydd y siop yn siŵr a'i agor, siop arall agor eto. Mae siop wedi cael ers ydy e wedyn? Ie, blwyddyn. A mae wedi bod yn wedi cael effaith gwael o'r gymuned hynny? Ie. Oedd perchnogion y siop yn reiddiol yn siarad Cymraeg neu'n siarad yn Saesneg? Fi'n siarad yn Cymraeg. Felly oedd yn gyfle i pobl cymdeithasu Gymraeg? Ond fel pobl newydd wedi dod oedd yn Saesneg a oedd nhw wedi gwneud yn gwell efo'r siop na'r person Cymraeg. A oedd mwy o pobl yn dod yna, achos oedd y person arall jyst yn siarad Cymraeg a oedd pobl Saesneg ddim yn dod yna. Fi'n credu bod gorfod o Saeson yn dod.
Chi'n teimlo hynny, a pam chi'n teimlo bod yna ormod? Ydy e'n cael effaith ar y gymuned wedyn? Ie, achos mae llai o pobl Cymraeg. Llai o Cymraeg. Ydych chi'n cytuno neu yn anghytuno gyda'r hyn a ddwedwyd? Mae'n gytuno. A pam hynny? Achos mae Elin yn iawn. Mae gormod Saeson yn Cymru. A dyle bod yn llai Saeson a mwy Cymro. Rydw i'n cytuno, achos dydy dim lot o pobl yn siarad Cymraeg gyda'i gilydd fel yn y pentref. Fi'n credu bod lot o pobl Cymraeg yn yr village a mae angen, mae fod ddim yn peth drwg bod pobl Saesneg yn dod achos maen nhw'n gallu dysgu Cymraeg. Y village hyn yn Cymraeg iawn ac mae'r Saeson yn dod a gwneud e ddim yn Cymraeg. Byddwch chi'n cytuno gyda'r hyn mae'r merched wedi dweud? Ie, bydda, a fi'n credu bod e'n syniad da bod pobl Saesneg yn treol dysgu Cymraeg os maen nhw'n mynd i dod i Cymru.